ha'u bá misa iha Kuta. Igreja São Francisco Xavier nian, bá tanba ohin dia 7 de dezembro. Bá reza, husu ba Maromak, labele haluha mártire sira ne'ebé hahú mate iha 7 de dezembro 1975, bainhira parakedista sira tun iha Dili. Ho populasaun barak ne'ebé halai ba foho, ba Dare, ba Laulara, husik sira-nia rikusoin hotu. Ida-ne'e maka tanba 7 de dezembro ne'e aproveita ohin mós domingu, ha'u bá misa. Hodi husu ba mós ba Maromak ajuda instituisoens Estadu, ema hotu ne'ebé servisu iha instituisoens Estadu, hodi hadi'a hanoin para serví povu ida-ne'e, serví rai ida ne'ebé merese duni atu ukun an, maibé depois de restaura independénsia, tanba demokrasia, dezenvolvimentu ladún la'o, i esforsu, tenke esforsu duni atu nunka bele haluha. La'ós de'it sira ne'ebé mate iha 7 de dezembro iha Dili, hodi hahú mate barak tebes, mas sira hotu ne'ebé mate iha fronteira, husi Batugade ba Libó, ba Maliana, ba Tosuai, tanba iha 7 de dezembro inimigu okupa fatin barak ona. Ne'e maka husu ba beiala sira, ba eróis pátria sira, eróis pátria sira. Husu ba avó sira, tulun nafatin. Ohin mós iha esplikasaun, sermaun, padre dehan labele lakon esperansa. Esperansa ba mudansa iha vida loroloron nian sarani sira iha Bali ne'e. Ida-ne'e mós maka hakarak aproveita husu ba Maromak, ba beiala sira, ba avó sira, ba mártire sira. Fó forsa nafatin ba ami, hodi saida mak ami bele halo, povu labele lakon esperansa katak sei halo di'ak liután. Mak ne'e de'it. Obrigadu.